Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 12, a neu 1 pan 11na ciang i sim hi. Tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah, mizawngte in note tawh a omkhawm den ahi uh hi. Kei ka hih leh note tawh a omkhawm tawntung ding ka hi kei hi, ci-in ah Judas Iskariot kiangah na gen hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah hih Martha le Mary te in ah a hawh laitak ahi hi. A sanggampa uh Lazarus pen sihna panin ah a thawhkiksak a it mahmah mi khat ahi hi. Tuni in ah amau in ah Bethany khua-ah hong pai in ah Topa Jesu hong hawh hi. Amaute in ah nitak an vak dingin ah a kigingkhol uh ahi hi. A lamdang khat ah tuni in ah Topa Jesu in ah amah i gimthuak ma in ah a hawh nunung ni pen zong ahi hi. Lam khat panin ah en lehang Topa Jesu tawh a kimuh nunung pen ding uh, ankuang a umkhop nunung pen ding uh ahi hi. Tuni in ah Martha le Mary le Lazarus te in ah amau in ah Topa Jesu a sapna in ah Topa tungah lungdam a kona zong uh hi kha ding hi. Bang hang hiam cih leh a sanggampa uh Lazarus pen Topa in ah hankhuk panin ah, sihna panin ah phosak kik ahi hi. Tuni in ah amaute in ah lungdamna ankuang a omkhawm dingin ah a omkhawm uh ahi hi. Hih mun siantakah Mary in ah a tamman mahmah sathau namtui tawh Topa Jesu i khe hong nulsak in ah a sam tawh hong zulsak hi. Hih sathau namtui in ah tamman mahmah ahih manin ah zong hoih mahmah in ah a innsung khempeuh a namtui in ah zel hi, ci hi. Hih thu hangin ah Judas Iskariot in ah bang gen hiam cih leh, bang hangin hih sathau namtui sum denari 300 tawh zuak in ah mizawngte pia lo i hi hiam, ci-in ah na gen hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah a gen kik in ah bang hiam cih leh, lungdamna thu a kitangkona leitung mun khempeuh ah tua nu a kiphawkna in ama hong thupha bawlna thu kigen ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah Mary na phat hi. Tua bek tham lo in ah ama deih bangin gamtasak un, ka kivui ni a ding amah in ah hih bangin ah a bawl ahi hi, ci-in ah Topa in ah lungdam takin ah na sang hi. Tuni in ah Topa in ah mizawngte huh ding, mizawngte a dingin ah piakkhiat ding a deih lo ahi kei hi. Tuni in ah Topa in ah hong phawksak thu in ah bang hiam cih leh, i Khristian thu upna in ah, i Khristian thuzuihna in ah mizawngte a ding bek, a kisam a zawngkhal mite a ding bek hi lo hi. Eite a dingin ah nuntakna hong pia, eite a dingin ah biakpiakna in ah hong kinei, eite tungah itna lian nei Topa tungah itna i neihna ahi hi. Tua Topa tawh kizop tawntungna ahi hi. Tua Topa tungah lungdam koh tawntungna ahi hi, cih thu tuni in ah eite hong phawksak hi. Khat veivei tak ciangin ah eite in ah mizawngte a ding, a kisam mite a ding veina deihsakna tawh eite in ah na i sem hi. Tua bang i sep kawmkal ah eite i mangngilh thu in ah bang hiam cih leh Pasian tawh kizopna ahi hi. Bangzah ta in ah leitungah thuhoih thupha bawlin mi tampi phattuam nadingin ah i bawl zongin, eite i sepna, eite i bawlna ah Pasian tawh kizopna a om kei leh, i thunget hunte i neih kei leh, Pasian thu lungngai kawmin ah i bawl kei leh, tua i sep i bawl thuphate in ah leitung thu bek hong hi hi. Pasian deihna tawh zong kituak lo kha thei ding hi. Tuni in ah Topa in ah mizawngte huh ding a deih lo hi lo hi. Tua mizawngte i huhna ah mite a dingin ah i kipiakkhiatnate ah Pasian i mangngilh loh ding, Pasian tawh i kizop tawntung ding, Topa pen eite in ah a thupi penpen mun ah i koih tawntung ding. Tua in ah tuni in ah Topa i hong deihna ahi hi, cih tuni in ah i phawk hi. Tuni in ah Mary in ah sathau namtui a tam man mahmah Topa Jesu khe nuhsak in ah a sam tawh hong nulna in ah Topa ading in ah thalianpi ngahsak hi. A sawt lo in ah a thuak ding gimnate, a sawt lo in ah a thuak ding hih khim zing sungah a om tak ciangin ah hih Mary i a bawlphatnate, Mary i itna, lungdam kohna, lahnate ngaihsut tak ciangin ah amah ading in ah thakhauhna khat hong suak ding hi cih eite in ah i thei hi. Eite i nuntakna sungah i nuntakna a haksat theih nadingin, a nawngkai theih nadingin ah hong khaktan tuamtuam, eite hong nawngkaisak tampi tak i tuak kha ding hi. Ahi zongin ah tuni in ah Mary bang mi eite i nuntakna ah eite tha hong pia ding, eite itna hong lak ding mi i kisam hi. Tua mah bangin ah eite zong Mary in ah Topa tungah itna, lungdam kohna a lah mah bangin ah hih gitlohna, langpanna, dona a tamna hih leitungah eite in ah zong midangte adingin khuavak, midangte adingin lungnopna a pia, midangte adingin thangahna i hih theih nading Mary in ah tuni eite lam hong lak hi. Tuni in ah Judas Iskariot in ah Mary i gamtatna a muh tak ciangin ah a sathau namtui man pen tam mansa mahmah ahih manin ah pammaihsa hi. Amah i lungdam kohna, amah i itna, amah i Topa tawh a kizopna pen Judas Iskariot in ah zangkhai mahmah hi. Ahi zongin ah tuni in ah tua bang kawmkal ah Mary in ah Topa tungah lungdam na ko in ah itna na lak hi. Tuni in ah eite zong i nuntaknate sungah Topa tungah lungdam i koh ding i nei tek ding hi. Pasian i thupha eite in ah lam tuamtuam tawh i sang hi. I nuntakna sungah i ngah tua thuphate i bulpi, tua thuphate i hong luankhiatna a bulpi in ah Topa ahi hi. Pasian kiang pan mah ahi hi. Tuni in ah bang hangin eite in ah lungdam ko ding hi hiam? Topa in ah itna a lah theih tawp in ah singlamteh tungah eite adingin ah hong si hi. Hih sangin ah a lianzaw itna om nawn lo hi cih mah bangin ah tuni in ah tua Topa i itna tuni in ah eite in ah i thei hi. Mary in ah Topa tungah lungdam ko a, itna lak a Topa tawh a kizopna a lah nadingin ah amah in ah sathau namtui a tam man mahmah ahih hangin ah itsit loin Judas Iskariot in ah a kham hangin Topa adingin ah na zekkhia, na zangkhia hi. Tuni in ah eite thuhoih thupha i bawlna ah hong langpan, hong neumuh, hong neubawl, a zangkhai mite om ta se mah leh Mary bangin ah eite in ah Topa adingin ah na lianpipi i piakkhiat ding, na lianpipi i sep ding, Topa tawh i kizopna i kitatsak loh ding tuni in ah Mary in ah eite hong lak hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah eite tungah itna lianpi hong lak khin zo hi cih phawk a, i nisim nuntaknate sungah Topa tawh a kizom tawntungte, Topa tungah lungdam a ko zo tawntungte hih theih nadingin ah hanciam ciat ni.